noswaith a chroeso I Sgorio. Wel, oherwydd storm goreti, yr eira a'r rhew, fe gafodd gemau ola ran gynta Tymor y Cymru Premier JD ei gohirio nos Wener a'i aildrefnu ar gyfer nos Fawrth. Nos Fawrth, felly roedd y gyngrair yn hollti'n ddwy, wrth i'r clybiau gadarnhau os fydden nhw'n chwarae yn y chwech uchaf neu'r chwech isaf am weddill y tymor. Roedd 4 clwb yn barod wedi sicrhau ei lle yn y chwech uchaf. Ond roedd 2 safle'n dal yn yfantol cyn y gemau olaf. Roedd Bai Colwyn yn dechrau'r noson yn bumed, triphwynt uwchben y Bari a Met Caerdydd. Ac felly, bydde pwynt yn erbyn y pencampwyr yn ddigon I sicrhau ei lle yn yr hanner uchaf. Haws dweud na gwneud efallai. Brofol. Oedd I ben chwilio am rediad Jordan Marshall, mae o lawr y Sianel Chwith na lle fydd yna gyfleuon I Yseintia a mae'n llithrig a Jordan Williams wedi rhoi Yseintia newydd ar y blaen. Chydig dros 90 eiliad o'r gêm wedi chwarae. A mae'n dechrau rhewi yma, y cael llithrig a dyna ddigwyddodd I amddiffynwr Bai Colwyn a Jordan Williams yn rhwydo unwaith eto, unfed gol a rhugain yn y gyngrair y tymor yma. 7:20 o'r gêm di chwarae. Cones allan I brobl ar y foli ar yr cyd yn cael ei gwiro gan y golwr ar byrniad I mewn gan Farrell oedd ar y llinell gan Lewis Cyril. A dylia Owen Farrell wedi rhwydo ar I ymddangosiad cyntaf i'r Seintia. Ond Cyril yn gwneud I waith amddiffynol yn wych. Mae yna cerio le gan Josh Daniels. Daniels, Williams, Holden yn y cwrt Cosby. Be o'n disgyn I brobl ar y foli. Modfeddi heibio postyn, dde y golwr Rhys Williams, nath o'm symud. Dwi'n os oedd yn gwybod bod ti'n mynd heibio'r postyn ta be. Cones ar gig gornel. Cwpio mewn o dan y golwr, mae'n taro traws. Oedd allan am gig gornel, sydd ar y ddiar. Mae rai fod y golwr wedi cael cyffyrddiad arni. Dyfarnwr yn gosach na ni. Davies yn mynd cefn I Dan Davies. Mae'n mewn i'r cwrt Cosby. Jordan Davies y gyflaf yma I Bai Colwyn Davies a'r beidiad dwych gan Shepherd. Opsiwn ora othyn ni nôl I Aaron Williams ond hunanol oedd ymysodwr Bai Colwyn. Gweld y penawda. Ar ôl 4 mlynedd wrth y lliw, mae Llanelli wedi diswyddo'r rheolwr Lee John gyda'r clwb ar wylod y tabl ar ôl ennill dim ond 2 o'i 21 gêm gyngrair ers I dyrchafiad. Cyn chwaraewr Cymru, Terry Boyle, sydd wedi I benodi I geisio achub y cochion, ac yn ei gêm gyntaf fel rheolwr Llanelli roedd yn wynebu'r Bari, clwb fuodd o'n I reoli am gyfnod yn 1994. Y Bari oedd yn y chweched safle ar ddechrau'r noson yn hafal ar bwyntiau gyda Met Caerdydd ac felly dylai buddigoliaeth yn erbyn Llanelli fod yn ddigon i'r dreigiau gyrraedd y chwech uchaf am y tro cyntaf ers 5 mlynedd. A fydd na fawns. Dyna mae pobl yn ei ddisgwyl bob tro mae yna reolwr newydd. Dyna pam bod na fwy fyth o ddiddordeb yn y gêm yma. George, mae'n gen ddau chadw I fewn, a'i chroesi a'r gol gynnar yn cael ei sgorio gan Hulbert. Ac o fewn 2 funud ag ychydig eiliadau. Falle bod y tensiwn yn cael ei signo allan eisoes o unrhyw bryder oedd gan y Bari. Maen nhw ar y blaen o gol I ddim. Ti'n gwybod be, tam byd gwell I setlo tîm. Am symudiad o hanner I hunan, lawr y dde yma, wedyn y croesiad ar I benno. Yn sicr, eto Owen a Hulbert. A mae Owen di parhau a'i rediad. Mae Hulbert yn ceisio creu y lle I gael y croesiad yma I yn gwneud hynny. Owen! Eibio'r postyn. Cyd chwarae na, maen nhw'n gwybod lle maen nhw'n redag I. Fe maen nhw wedi siarad yn ystafell newid cyn y gêm. Gwranda, ti'n gwybod, hynna'r llath, jyst roi fewn, dwi yn y postyn cyntaf na. Dwi'n mynd mwyaf yn y byd, ond os da I amser I bob dim fel ddath yma na, jyst fethu cyfeirio I fewn i'r gornel. Callum Saint I nillodd y peniad. Williams. Oedd hi'n bwysig iawn bod yr hyngipion ddim yn cyrraedd. Mae gan Can yn chwilio am Jenkins. Jenkins, mae hyn yn glyfer! Ac mae'r bel i'r gol gan Gibbings. A mae Llanelli'n creu sioc fan hyn. Wedi 4 munud ar 15. Ac ie, coach i'r rheolwr newydd Terry Boyle.
Rwan ta pas campus o'r pwysau perffaith. Gibbings yn amseru rediad yn dda. Mae yn ei lwybr o, ond mae'r cyffyrddiad cyntaf neu amser nhw'n codi ben. Gwyd John rwan, cyffyrddiad, codi ben, na neud on yn y gornel. Chwarter awr o hanner cynta llawn digwyddiad I chwarae. Wilmot, mae hwnna'n bas ydyn dda! Am gol! A mae'r capten wedi arwain drwy esiampl. Seinti a chwip o ergyd, a da chi'n teimlo rhyddhad yn yr awyr. Just y cyffyrddiad cynta. Mae'r hediad yn un da, oherwydd mae di amseru'n berffaith o gael cael edrych awan. Mae hwnna'n gret o gol oherwydd pan ti'n redag full blast fel mae o'n neud yma. Mae'r cyffyrddiad cynta yn un da, ond mae'r ail un bach, ipyn bach o lwcus yn bwnsio reit yn ei lwybr o, ond mae'r gorffan fel blaenwr. Mae'n fwy o goliad ond, bydda fwy ddim yna. Pwy sy'n cael o, dwi'n gwybod? Richard. A'r ergyd gan Wilmot. A tasa honna di mynd I mewn, da chi yn teimlo, a mae o'n gwybod y galle'r gêm fod wedi bod ar ben yn sydyn. Mae'n trio crymannu mewn I gornel, dim pwysau yna fo. Mae'r bêl yn cael ei anelu ar Owen! A falle mai dyna hi. Dim y tala, ond fe amserodd o'i wneud. A mae yna wen o gwmpas y lle. A mae'r Bari yn sydyn, ar ôl bod yn chwysu, yn dathlu. Ie, dwi'n meddwl nath o ddeitha fo hun a eisiau profi pwynt ar ôl y peniad cyntaf yna, pan nath o fethu. Ond rwan, mae'r coesiad yn un campus, mae o'n ysbryd symudiad, sy'n mynd yn synnu rwyth i ddyn, bacio nôl, symud yn sydyn, a mae o'n neud o'n gynnar. Di ddim yn hawdd, coelio fi, ond mae o'n neud ti edrych yn hawdd. O'n neud o'na. Bêl yn cael ei cholli. Jenkins, mae wedi chwarae'n dda. Nawr te, ydy am fynd I hun eto, mae wedi oedi braidd. Jenkins, oedd yma'r bas. Dyn nhw'n siŵr be I wneud, nac dyn, mae hwnna'n taro ar ochr y postyn. Na. Dim digon da. Mae'n rhaid nhw'n well efo hanner cyfle fel la. Ac oedd yn hanner cyfle, yn doedd? Ar ei holi o 2 gol I 1, dyna ffawd y Llanelli ar hyn o bryd. Mae'n bwysig y bel yn cyrraedd I ddim! Ac am yr eildro mae Ian Owen yn sgorio. O ne am ddiffyn gwael fanne, mae'r rhai deud. Di Ian Owen methu coelio I lwc, o mae di sgorio am yr eildro heno, am yr 8fed tro y tymor yma yn y cyngrair, am y 15fed tro y tymor yma, a maen nhw'n curo'r drwm dros Owen ac yn curo'r drwm dros Bari, a mae rhaid bod nhw'n saff yn y 60 awr. Mae yna gyfle fan hyn eto. Mae'r postyn yn hwystrol I Hulbert a gael ei ail o. Ac unwaith eto, pwy oedd wreiddyn y symudiad oedd Wilmot. Ie, mae o'n ganol bob dim, oherwydd dim just y pasio a'r pwysau ar y bas. Mae just y safle mae'n gymryd I fyny. Mae'n mynd I hun eto. Wel, mae Wilmot sydd wedi creu a creu ar y trydydd tro yn cael ei gol. Creu dwy yn gampus, creu ergyd ddawodd y postyn, ond y gol yn ei gwneud 1-5, ac os a neb yn heiddi gol mwy na fa. Oedd o'n dechrau'r symudiad, oedd o'n canol o symudiad, ac oedd o'n gorffan y symudiad. Seinti. Wilmot nôl at Seinti, dim I danio eto! Postyn! Ac am yr eildro. Mae'r postyn yn arbed Llanelli, a pan da chi'n meddwl bod 'na 5 di mynd i'w rhwyd nhw, allan nhw ddiolch am hynny. Da ni'n gweld rhywbeth, da ni'n mynd I weld eto, sef diwedd hanner cynta tymor y 12 disglair fydd hi'n 1 ar 15 tymor nesa. Hulbert! Ac unwaith eto, mae ffram y gol yn achub Llanelli, a Hulbert yn chwilio am ei ail gol. A dyna ni, ar y diwedd, mae'r Bari wedi cyflawni. Be oedd y Bari am I gyflawni? Mae yna ail hanner tymor anodd iawn o blaen Llanelli. Mae yna ail hanner tymor cyffroes iawn o blaen y Bari. Steve, top 6 for Barry Town. Signed, sealed and delivered. You must be delighted. Yeah, I'm pleased. I'm pleased for
for the players, the fans, and the board, volunteers, whatever. Everybody puts a work in. So yeah, that's pleasing. The only thing is now I'm focused on them 10 games coming up now. I mean, I've been up there for 5 years, so we know it's going to be 10 difficult games. So my focus is on that now. But really pleased for the boys. They deserve it. Bydd goliaeth i'r Bari'n golygu y bydda'n rhaid I Met Caerdydd giro Pennod o 7 gol o samgamu uwchben bai Colwyn i'r hanner ucha ar wahaniaeth golia. Ac fe gafodd y myfyrwyr y dechrau perffaith i'w noson gyda ffwmpa Mwandwe yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen wedi dim ond 2 funud. Ond Pennod ddaeth agosa wedyn, nhw a Daly yn troi'n y cwrt ar golwr Sam Seeger yn arbed yn adweithiol I gadw Met ar y blaen. Ar ôl achub ei dîm yn yr hanner cynta, wedi llai na 10 munud o'r ail hanner fe brofodd camgymeriad Sam Seeger I fod yn un costus. Y golwr yn gafel yn y bel y tu allan i'r cwrt ac yn gweld cardyn coch uniongyrchol gan y dyfarnwr Ben Williams. Gyda dyn y fantais roedd Pennod yn pwyso I unioni, a dyna ddigwyddodd wedi awr y chwarae. Iwan Phillips yn prodio I gefn yr hwyd a Met Caerdydd yn methu chyrraedd y 6 ucha am y tro cynta ers 4 blynedd. 3 blynedd allan o'r 4, ni wedi gorffen yn y 6 ucha a I orffen tu fas. Mae hwn yn ffain dy fi. Mae'r cyngor wedi cryfhau heddi o ran Tymor yn arwyddo yn dda iawn. A ni jyst I cwmpa bach yn fyr eleni na gyd. Trwy diwethaf aethon ni Ewrop, aethon ni gorffen 7th. Mae rhaid I ni bwrw ymlaen I gweithio'n galed, ffindo'n rhythm a ffindo'r 7th safle yna. Na'r 2 glwb oedd yn barod wedi sicrhau eu lle yn y 6 uchaf oedd Ceicona a Chernarfon, ac roedd y 2 yn cwrdd ar barc maes D neithiwr. Roedd Ceicona wedi ennill 8 gêm gyngrair yn olynol ac yn mwynhau eu cyfnod gorau yn y gyngrair ers 5 mlynedd. Ond roedd blaenwr newydd Cernarfon a chyn enillydd yr esgid air Brad Young yn barod I ddod â'r rhediad rhagorol yn ymadiad I ben. Munud a hanner ar y cloc, Connor Roberts yn codi'r bel at ymyl y cwrt, ond cyffyrddus I Declan Poole want a troed ar ysbardyn Poole. Tu hwnt I Dom Smith Poole. At Rhys Hughes yn ôl a Declan Poole at Callum Bradley. Bradley! A dechrau perffaith I Ceicona. Llai na 2 funud wedi chwarae. Symudiad o'r naill ben o'r cae i'r llall. Yr hediad gwreiddiol gan Declan Poole. Ac yna Callum Bradley yn manteisio heibio I Connor Roberts. A gosau at 5 munud ar 20. Y bel gan Matty Jones a Sean Bradley. Bradley ar ergyd o'r cyffyrddiad I gefn y rwyd. A'r cyffyrddiad gan Phil Mooney. Gic gornel yn cael ei gweithio a Sean Bradley ac yn tasgu yn y cwrt am ddiffyn Ceicona yn cysgu a Phil Mooney yn manteisio. Morgan Owen, yna dafliad hir y fan hyn I rei prawf ar am ddiffyn yr ymwelwyr am gyfle ac yn disgyn I Sean Bradley o bawb. Sech chi 'di rhaid eich morgais ar Sean Bradley yn sgorio yn y fan yna. Young o'r bel yn cael ei dwy'n llawer rhy hawdd gan Cai Edwards. Dyma Callum West at Rhys Hughes yn ôl at West yn y gyfle fan hyn am yr ail o'r arbediad yn un gwych gan Connor Roberts. O mi gael Callum West lle oedd hwnna'n mynd, ond mi oedd y rhaid I Roberts wneud yr arbediad wedyn yn doedd. Ond Rhys Hughes a Callum West sydd dros y gic rydd. Rhys Hughes yn mynd amdani o! A mae hwnna wedi mynd syth drwedd ac I gefn y rwyd. O mi oedd Connor Roberts yn sefyll yn syfrdan. Da ni wedi chwarae 13 o funud ar ail hanner. Pwy arall? Rhys Hughes. Na le, erwa o le I Rhys Hughes. Hughes heibio I Mooney'n hawdd. Hughes ar croesiad ac sut ar wyneb y ddaear hynna heibio'r postyn gan Callum Bradley. Meddyliau fod ti'n dair I Ceicona. Da ni'n agosau at y 10 munud ola. Dyma Ryan Sears a mae'r bel I gefn y rhwyd ydi wir. A chredwch I fyth, ond Phil Mooney sy'n unwaith eto. Ail iddo fo, ail I Gaernarfon. Mae'n gyfartal unwaith eto, Caernarfon 2, Ceicona 2.
Mae yna 88 o funudau ar y cloc. Does am ond un person yn cymryd y geicridd yma! A mi oedd angen yr arbediad gan Connor Roberts o'r geicridd gan Rhys Hughes. A mi oedd honna yn mynd I mewn ar y postyn pella yna. Arbediad campus. Lawr i'r gwylodion a pwynt yn unig oedd yn gwahanu'r Flint a'r Bala yn y frwydr I osgoi'r cwymp. Ni wedi cyrraedd y rownd ola o gema cyn yr holl. Bala yn ymosod yn syth ac yn mynd ar y blaen ar ôl dim ond 9 eiliad. Dechrau rhyfeddol. Lasana Mendes yn codi'r bêl dros Jack Flint ac yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Duncan Ferguson sydd yn y cap. Yma I wylio I fab yn chwarae i'r Bala am y tro cyntaf heno. Cameron Ferguson ar lyfrau'r Flint tan 4 awr ar 20 yn ôl. Reeves yn gry. Canavan yn gynhyrchu o fo. Mikey Burke. Mae Josh Jones yn y gwrs Cosby. Ben Wyn. Wyn o bell! Ac yn taro'r traws o 5-20. O Joel Torrance wedi giro. Ond ffram y gol yn achub y Bala. Olamide Ibrahim I gymryd y gic. Codi'r bel yn lletraws. Teg at Cameron Ferguson. Y bel yn cael ei chlirio. Mor bell a Ross White. White yn gry. Captain y Bala yn croesi. A'r bel yn disgyn. A nath I groesi'r llinell o mi nath I. A Cameron Ferguson oedd ar lyfrau'r Flint tan ddoe sy'n hawlio I gol gynta yn uwch gyngrau'r Cymru ar I ymangosiad cynta i'w dîm newydd. Wel, fe apeliodd y crysa cochion yn syth a fi ymatebodd y Llymanwr ar yr ochr agosa trwy godi Luman I ddynodi bod y bêl wedi croesi'r llinell. Gicir, bel yn adlamu ymlaen. Billington. Bel yn disgyn I Ferguson! A Cameron Ferguson yn canfod yr hwyd am yr ail waith o fewn 5 munud. Ac wrth I ni agosau at yr hannar, mae'r ymwelwyr 2 ar y blaen. Sam Billington. Cymannu'r bêl I mewn I gwrs Cosby'r Flint. Golwr yn I gollwn I! A'r bêl yn disgyn wrth draed. Hussein Mehaseb yn rhwydo am y tro cynta mewn dros 3 mis. Ac mae'r ymwelwyr wedi ymestyn I mantais I bedair. Canavan. Jake Phillips. Cyffyriad Ben Wyn. Nôl a Jake Canavan. Canavan efo'r ergyd! Ac arbediad campus gan Joel Torrance. Oherwydd oedd y bêl na ar I ffordd tuag at y gonol ucha. Reeves. Troi yn y cwrt Cosby! Ac yn taro'r postyn! O Joel Torrance unwaith eto wedi giro. Ond am yr ail waith heno. Ffram I gol o yn I achub o. Ibrahim. Canfod Higgins yn newydd ddod ymlaen. Liam Higgins yn troi! Oedd hi'n ergyd dda. Am yr ail waith, y golwr yn dyrnu'r bêl yn glir. Mae'n bron I hynny arwain at 5 gol i'r Bala. Os hynny wedi bod yn greulon ar Jack Flint. Ar ôl yr arbediad nath o ychydig eiliadau nghynt. Jay Canavan. Canavan at Reeves, rhywfaint y ledd o fo ar ochr y cwrt Cosby. Elliot Reeves! Yn taro'r postyn Canavan yn syth a Torrance. A mae'r ail waith yn yr ail hannar. Y postyn yn rhwystro Elliot Reeves rhag Sgorio. So, you know, the manager put a lot of faith in me, you know, which is, I'm really made up with, really happy with him. And he made a big decision to, you know, start me straight away. I done train with the lads on Friday. So, you know, he'd done that, you know, showed a little bit of character and he put me in. So, you know, I was really motivated to get that result and, you know, I made up it's come off.
Luke Rees yn ildio meddiant yn ddianghenraid a mae gan Louis Bates I Lansawel. Fe'n croesi dyma Anderson! Anderson! O, na chi foli hyfryd gan y gŵr ifanc 19 oed I roi'r ymwelwyr ar y blaen. Yn acrobataidd yn troi I gorff a dal y bel y bert. A'r ymwelwyr sydd wedi taro gyntaf yma ar ddôl y bont. Lee Owen. Owen mewn I drad Anderson, fe sy'n bwydo Walters ar I drod chwith yn crimanu'r bel yn berffedd. Gath Luke Rees I law iddi, ond oedd hi ar y bar a mewn, a mae Llansawel wedi dyblu mantais. Y bel yn cael ei grimanu o dan y bar! A maen nhw wedi sgorio un arall. A Gammond, y capten, sydd wedi sgorio'r drydedd. Pwlffordd ar chwal, y tîm cartre dim, Llansawel tair. Yr adar gleision, angen gôl yn Driennis. Bas mas at yr asgell dde mewn i'r canol. Owain Jones o foli hyfryd ar ei drod dde. Y dal yr ergyd yn bert. A nath Fuller yn dda yn y gôl I Lansawel. Llansawel digon hapus I gael bron pawb tu ôl y bel. Dyma Owain Jones. Jones! O, ddangen yr arbediad gan Fuller. Ac yn yr ail hanner, mae wedi bod yn gystadleuaeth rhwng blaenwyr Hwlffordd a Will Fuller. Ond mae'n parhau yn dair I ddim I Lansawel. Croesiad Watts. Aman yn penio'n ddeallus ac yn rhoi gobeith I Hwlffordd. Y croesiad gan Watts. Oedd Ben Aman yn gwybod yn iawn beth oedd angen gwneud. Penio'r bel dros ben Will Fuller. Llygedyn o obeth i'r adar gleision. McCarthy'n sgibo I mewn. Peniad pwysig Cooper allan. McCarthy'n cyrraedd y bel gynta, dim cam sefyll yn erbyn y Brucey! A'r arbediad yn dda o ergyd Dan Hawkins gan Fuller. Mae Fuller wedi cael ail hanner arbennig I Lansawel. Hir lawr can o beithiol gan Hwlffordd, a dyma Will Hughes. Hughes mewn y cwrt Cosby. Hughes yn parhau fe, nhw'n tynnu'r bel yn ôl at Harry Thomas! A mae'r tîm ieuenctid yn cyfuno I greu ail gôl I Hwlffordd. Will Hughes lawr y dde yn torri tu fewn yn tynnu'r bel yn ôl. A gôl gynta Harry Thomas yn uwch gyngrau'r Cymru. A dyna ran gynta'r tymor wedi dod I ben. Dim syndod o weld y seintia 6 phwynt yn glir ar y brig. Cei Cona mewn safla cryf I gipio'r ail docyn I Ewrop a bai Colwyn yn hawliau lle yn y 6 ucha yn ei tymor cynta ar ôl sicrhau dyrchafiad. A mynydd anferthol i'w ddringo gan Terry Boyle a Llancia Llanelli yn ei 10 gêm ola. A dyna'r cyfan am heno, ond byddwn ni'n ôl wythnos I ddydd Sadwrn ar gyfer y gêm gyntaf wedi'r hollt yn uwch gyngrau'r Cymru. Ac yna, bnawn Sul nesaf, bydd Wrexham yn croesawu Llansawel i'r graig yn y brif adran. Y cyfan yn fyw ar-lein am 5 o'r gloch. Ond am heno, wrtho fi a'r criw I gyd, diolch am wylio, nos da.